Hey there, how you doing? Welcome back to another new video. In this video, I'm gonna talk about 5 phrases of apologizing. لم فيديو باسی 5 دستواجه دکم که چون داوری بردن بکی. Right, so the first way to apologize, you would say, I'm sorry that, and you're gonna tell the thing. For example, I'm sorry that I was so rude yesterday. Wata داوری بردن دکم که دوینه زور رقبم لگلتا. And number 2, it's my fault. It's my fault. اما بکاردێنیت کاتێک ئەڵێیت کێشەکە هەمووی خەتای من بوو یان هەڵەی من بوو. Number 3, oops, sorry. Oops, sorry. ئەمە بۆ کێشەی زۆر بچووک بەکاردێ و هەروەها لە بینی دوو هاوڕێیە بەکاردێت. Number 4, I should have, for example, I should have called you and told you I would be late. واتە ئەبوو پەیوەندیت پێوە بکەم و پێت بڵێم کەوا دواکەوم. ئەمەشیان شێوەیەکی ترە وەک بڵێ I'm sorry داوای لێبوردن دەکەم. And number 5, ئەمەیان فۆرمەڵە I apologize for example, I apologize for the delay. من داوای لێبوردن دەکەم بۆ تاجیلکردنەکە بۆ دواخستنەکە. That's all for today. I hope you learned how to apologize. Have a great day.